Materi yang kelima yaitu ada daur hidup. Nah, daur hidup ini sudah kalian dapatkan di kelas 4 ya. Jadi, pada penjelasan kali ini kita akan mengulang. Adakah yang masih ingat apa itu daur hidup? Daur hidup adalah tahapan yang dilalui makhluk hidup sejak lahir hingga menghasilkan keturunan baru. Daur hidup ini dibedakan menjadi dua. Yang pertama yaitu daur hidup tanpa metamorfosis, dan kedua daur hidup dengan metamorfosis. Nah, metamorfosis itu apa sih? Metamorfosis adalah tahapan perubahan bentuk hewan yang tampak sangat berbeda yang dialami sejak menetas hingga dewasa. Nah, daur hidup tanpa metamorfosis biasanya dialami hewan-hewan besar, yaitu contohnya ada ayam, ada kelinci, ada bebek, ada gajah. Hewan-hewan ini tidak mengalami metamorfosis. Kemudian, daur hidup dengan metamorfosis ini juga dibedakan menjadi dua jenis. Yang pertama, ada metamorfosis sempurna dan juga ada yang metamorfosis tidak sempurna. Metamorfosis sempurna adalah bentuk hewan muda terlihat sangat berbeda dengan bentuk hewan dewasanya. Adapun tahapan perkembangan metamorfosis sempurna yaitu berawal dari telur, kemudian larva, kemudian pupa menjadi hewan dewasa atau imago. Sedangkan metamorfosis tidak sempurna adalah bentuk hewan muda yang terlihat mirip dengan bentuk dewasanya. Adapun tahapan daur hidup metamorfosis tidak sempurna yaitu berawal dari telur, kemudian nimfa, kemudian menjadi hewan dewasa atau imago. Nah, kita akan membahas hewan yang mengalami metamorfosis sempurna. Contoh hewan yang mengalami metamorfosis sempurna itu ada kupu-kupu, lebah, dan nyamuk. Di sini Kak Dewi akan membahas satu contoh perkembangbiakan metamorfosis sempurna, yaitu metamorfosis kupu-kupu, di mana tahap awal dari metamorfosis kupu-kupu ini berawal dari telur, kemudian berkembang menjadi ulat. Setelah menjadi ulat, berkembang menjadi kepompong. Setelah berkembang menjadi kepompong dan berkembang menjadi kupu-kupu. Nah, itulah tahapan perkembangbiakan metamorfosis sempurna pada kupu-kupu. Kemudian berikutnya ada metamorfosis tidak sempurna. Adapun contohnya yaitu metamorfosis tidak sempurna pada hewan yaitu yang dialami oleh hewan belalang, kecoa, dan capung. Di sini Kak Dewi mengambil contoh satu proses hewan yang bermetamorfosis tidak sempurna yaitu dengan hewan belalang. Belalang diawali dengan tahapan telur, kemudian menjadi nimfa. Kita juga menyebut dengan nimfa 1, kemudian menjadi nimfa kedua, dan akhirnya menjadi belalang dewasa. Nah, itulah tahapan daur hidup hewan metamorfosis tidak sempurna pada belalang. Sekian, terima kasih. Apabila ada salah kata, mohon maaf. Saya, Kak Dewi, undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.